se Proinsias Ó tá na rábhléans filleadh go íos. Is ceoltóir agus sláimseáil me agus tá me dína cuasa betheolaíocht is tití ngáile i GMIT. Dúirt mo hIarnáin dúirt sí gur bhfuil seáil tíar tíú cheadúlún ach déit sé bháil tíar níos fuide. Bhí sé sa tíomh sin ar thaobh máthair maithe agus ar thaobh mo hIarna head freisin. Cas go leor le chéile, bhí muid benach 7 níthe chuid is sabhar ceol le chéile, so tá muid bra happy, tá muid díana rud a hIarnáin slinn, tá muid fáil cúpla puntas, so. Bhí sé sort drochféasach lena bhá ríide, mar ní mún se mór an ceol chun i riamh. Spáin se an hééis sort scálaí agus cúpla tún siimplí nos Twinkle Twinkle agus cúpla rial beag siimplí, but dúirt se tá sé bli héin is. Bhí sé múna ceol go réon eile, bhí mu ceapan nach chuis sé féireachta ag an am, ach tá muid sort gléad a bhealach mar ní muid sort mar chéad le sin. Tá muid cinál go sa meall ba céin leis, so tá chuileáin ansás sin, mutain agus an nathe. Well, is áit bhfuil tú máil síos agus gréile go leirtáin, agus pís craice bheith ag an am chéine. Mus bhíon pís frí an a réanos, so cinál win-win mar d'abhainn just méile. Naidir tháinig sé amach ar a rud gur mé bhuach. Bhí sé still cinál nuairm ag an am, ní raibh sam cite cheartta mo bheith chuoinú na heada choileáin ó an máilis, bhí cinál taceocht i tíochbutha agus fuilthirt, so bhí me cinál bhí riméid a downer, bhí me happy le léirí, so sneachchaoin is ort am ghailíige. Bhíon anspra híos an, bhíon choileáine go deasí ag an Oireachtas.